Mari kito saksikan tari basamo dari ekskul kelas 9. Salamaik manyaksikan. Basamo-samo kito pai ka ladang, mananam padi kito di ari nan Kan basamo-samo. Suaro ameh dari kawan kito, Mafisa. Salamaik manyaksikan. Mangisahkan tentang jalinan kasiah nan tak sampai antaro sapasang insan nan barujuang pado kawin paso, nan laki-laki banamo Samsul Bahri, salain bawajah tampan, saurang panghulu nan tapandang, yakni Sutan Mahmud. Si gadiah banamo Siti Nurbaya, berparas jelita, berambut panjang, dan ditutuik jilbab, sahinggo manambah kaanggunannyo. Sabagai Samsul Bahri, Muhammad Zikri sabagai Datuak Marindi, Aisyah Suliati sabagai Siti Nurbaya, Nadira Gita sabagai Ibu Siti Nurbaya, Khadijah Dasta sabagai Halimah, Inayah Putri Khadijah sabagai Warda. Selamat menyaksikan. Kalian pun pasambahan dimulai. Hanyo lai pasambahan dimulai. Hanyo lai. Panjalan ka pacuan sasi dilupokan. Akhirat usah dilupokan. Siti, apo kaba kini ko? Baa jago kini ko? Alhamdulillah, rami. Hei! Oi, Nurbaya! Apo, Datuak? Manga utang kau salamo ko nyo, bino ka kau bayia? Ah, Datuak, agiah ambo waktu lai Datuak, galeh ambo kini sadang langang Datuak. Baa caro ka mambayia Datuak? Waktu kecek kau, aden ndak punyo waktu untuak urang bansaik kayak kau. Ah, Bundo, apo mukasuiknyo kini ko, Bundo? Ndak nio kawin jo Datuak tu doh, Bundo. Siti, maafkan Bundo, nak. Akhirnyo, kau manjadi milik den, Siti. Kau akan bahagia, ya. Den ndak akan pernah sudi jadi bini Datuak doh. Hati den ko hanyo untuak Samsul Bahri. Kini kau manjadi budak den. Minum aia teh, Siti. Baa kok sakik dado den rasonyo ko yo? Lina, Lina. Siti! Lah, kau Siti! Oh, Siti, lah, aduh, Siti! Siti, lah, aduh, Siti! Oi, Datuak! Aden ka siko untuak mambaliakan Siti. Kalau itu kecek ang, Siti, maafkan Uda, Siti. Uda ndak bisa manjago Siti. Cinto Uda ka Siti, hanyo untuak Siti salamonyo. Maafkan Samsul, Bundo. Samsul ndak bisa manjago Siti yo, Bundo. Ndak baa doh, Samsul. Awak rilakan samo-samo Siti Nurbaya, Samsul. Maafkan Samsul, Bundo. Iyo, ndak baa doh, Samsul. Ranggai akok Datuak Mahari.